Minu nimi on Allar Veelma ja tänases lühikeses videotunnis räägime me juurte omadustest. Olgu meil ennis juur arvus ta, siis esimene omadus, mida me peame teadma, et positiivsest arvust võime leida mis tahes juure. Nii et ennis juur arvust A on alati olemas, kui arv on positiivne. Ruutjuur, kuupjuur, neljas juur, viies juur, mis tahes juur. Kui arv on negatiivne, siis sellest arvust saab leida ainult paaritu arvulist juurt. Ja paarisarvulise juurjaga juurt ei ole olemas. Nii et oleme siis hästi tähelepanelikud, et kui me tahame leida ruutjuurt või neljandat juurt või kuuendat juurt, negatiivsest arvust, siis meil seda teha ei õnnestu. Kuna ühegi arvu neljas, kuues või kaheksas aste ei ole negatiivne. Kolmandaks jätame meelde, et kui arv on negatiivne, siis paaritu arvulise juurjaga juurt on sellest arvust alati võimalik leida. Ja see tähendab siis seda, et sellisel juurel on siis täpselt üks väärtus. Ja kes mäletab siis eelmist õppevideot juurte kohta, siis teab, et näiteks kuupjuur miinus kaheksast on miinus kaks. Neljanda omadusena vaatame siis seda, kui n on naturaalarv ja vähemalt kaks, siis sellisel juhul ükskõik, missuguse mitmenda juurega me ei võtaks, siis n-is juur nullist on null ja n-is juur arvust 1 on võrdne arvuga 1 ise. Kuna null astmes n on võrdne nulliga ja 1 astmes n on võrdne 1-ga. Viiendaks omaduseks vaatame siis seda, kui juurja on meil paaris arv ja näete, juure all olev astmenäitaja on ka paaris arv samuti, siis tulemuseks saame selle arvu absoluutväärtuse. Selle omaduse meeles pidamine on hästi tähtis, sellepärast, et näiteks kui me võtame ruutjuure või neljanda juure mingi arvu ruudust, siis me ei kunagi ju ei tea, missugune arv on selle astendaja all, nii et see võib olla ka negatiivne arv ja sellisel juhul me peaks kirjutama siis, et paarisarvulise juuri, aga juur on negatiivne, aga see loomulikult ei pea paika. Ja kui me nüüd võtame siis paaritu arvulise juuri, aga juure ja astmenäitaja on täpselt sama arv, siis loomulikult mingit absoluutväärtust ei tule, kuna me võime ju ka negatiivsest arvust leida juure. Ja sel juhul on loomulikult siis tulemuseks arv A lihtsalt. Nii et näiteks seitsmes juur A-astmes seitsmest võrdub lihtsalt A-ga ja siin ei tohi kirjutada loomulikult siis absoluutväärtuse märki. Kui me võtame nüüd n-inda juure aast ja selle tulemuse võtame astmesse n, siis tulemuseks sama a. Nüüd ei ole mitte mingisugust absoluutväärtuse märki, kuna see n-is juur a peab juba olemas olema. Muidu pole võimalik astmesse võtta. Nüüd kaheksandaks omaduseks näete, on miinusmärk on juure ees ja me võtame paaris arvulisse astmesse, see tähendab seda, et miinusmärki meil alles ei jää ja tulemuseks on loomulikult A, aga A ise peab olema siis mitte negatiivne. Ja sellega on meie tänane lühike videotund ka lõppenud.